Universidade Dili realiza semináriu nasionál kona-ba atividade promosaun língua portugeza iha Timor-Leste. Universidade Dili liuhusi Fakuldade Edukasaun realiza semináriu nasionál kona-ba ámbitu planu atividade promosaun língua portugeza ho tema Desafios e Perspetivas da Educação no Século XXI, Tecnologia, Inclusão e Qualidade, ne'ebé hala'o iha salaun UNDIL, Tersa ne'e. Vise-Reitór UNDIL hateten, objetivu husi semináriu ne'e atu diskute kle'an ho estudante universitáriu sira kona-ba perspetiva no dezafiu sira ne'ebé universidade sira enfrenta, nune'e iha futuru hadi'a kualidade ensinu superiór iha Timor-Leste. Ohin ne'e ita halo semináriu nasionál ida, ne'ebé maka ho apoiu husi programa ne'ebé governu nian, apoiu liuliu kona-ba quiz nian. Iha programa ne'e kan ida mós kona-ba promosaun língua portugeza. Entantu iha ne'e ami foti tema husi Fakuldade Edukasaun, organiza liuhusi universidade, husi apoiu sira ita organiza semináriu ne'e, konvida kolega sira barak husi universidade seluk mai para atu tuur hamutuk, diskute perspetivas no dezafius ne'ebé maka universidade sira enfrenta. Loos ka lae, universidade enfrenta, lori sira mai diskute. Ita mós konvida oradór prinsipál hanesan Doutór Edmundo Rasik, ema ne'ebé maka ita bele dehan autór prinsipál ba estabelesimentu sistema kualifikasaun nasionál de Timor. Ita hakarak mai tuur hamutuk para ko'alia, aprezenta hanoin sira ne'ebé sira governu inisia ona, universidade sira-nia pasu ne'e to'o iha ne'ebé ona. Depois prontu ita diskute atu nune'e ita ho hanoin ida ke atu bele hadi'a liu, di'ak liután kualidade ensinu iha universidade i própriu agora iha Universidade Dili. Aleinde ne'e, estudante UCT informa liuhusi semináriu ne'e atu mellora no kapasita estudante sira kona-ba uza língua portugeza nune'e bele implementa iha universidade no fatin públiku. Tuir ami-nia hanoin, i ami sente katak se tuir semináriu sira hanesan ne'e, ami sente hanesan iha vantajen boot ba ami, para bele melhoria ami-nia linguajen, tantu iha ambiente eskola, tantu iha liur. Ami mós hakarak aprende ba oin ou aumenta ami-nia koñesimentu da língua, atu bele aplika iha loroloron ninian. Entaun ho semináriu sira hanesan ne'e, ami sente kapás hodi bele loke koñesimentu ba públiku, no mós ba foin-sa'e sira. Este evento insere-se nesse plano anual, nesse plano de atividades e está muito relacionado com as novas tecnologias. Portanto, eu vou proferir uma palestra de seguida, intitulada A Ética na Inteligência Artificial, portanto, desafios para Timor-Leste. Iha fatin hanesan, oradór prinsipál esplika, liuhusi promosaun língua portugeza ne'e atu enkoraja universidade sira nune'e bele intensifika uza língua portugeza entre estudante no dosente sira iha universidade. Ba universidade sira atu uza subvensoens públikas ne'e para atu estimula, dezenvolve o uso da língua iha atividades oioin. Ita hakarak atu enkoraja universidade sira para atu intensifika liután o uso da língua portuguesa entre os estudantes, ba profesores sira, no mós kria ambiente ida iha campus. Partisipa iha semináriu ne'e estudante husi Fakuldade Edukasaun, Departamentu Língua Portugeza, ne'ebé mai husi Universidade UNITAL, UCT no UNDIL.